makosana kunalira okulira mosweka mtima makolo osamvesesa kuti mwana wapita ndithu kuna situation aliyense yomwe kugwetsa msozi pomwe thupi la malemu Dr. Tunganire Chomwe limayikidwa m'manda lero pa 10 Julayi chaka chimene cha 2026. Makosana nkhani zake zovutafotokoza nkhani zake zosakoma lompang'ono pomwe matino kuyang'ana makolo kuzayang'ana achibale konaso ndi kuti anzake akuntchito anthu misozi umangotsika zosamveseseka kuti munthu ndithudi wapita so young and brilliant ndithu akuluakulu nkhani zake zosakoma lero ndithudi thupi la malemu Dr. Tunganire Chomwe layikidwa m'manda kumuzi kwawo kulofita kwati maulambya mboma limene la Chitipa paja imfa yawo ikubwera posatira kuti anaphedwa ku nyumba kwawo kumene makhala ku Blantyre ku Mount Pleasant usiku pa 7 Julayi chaka chimene cha 2026 andiso wapanga chipongwe kukhalatu munthu amene anamulemba ngati mlonda atakapangana ndi zigawenga zinzake kuti zisaphe Dr. Tunganire Chomwe andimfa iyi ikupweteka kwambiri mu mtima osangoti makolo okha koma anthu ambiri ndodandaula makamaka pamene doto amene wapita chifukwa kuti wapita ali wachichepere kwambiri wapita ndithu ali ndi zaka 28 komanso the most painful thing ndionera kuti pomweno anamaliza internship yake ndi kulembedwa ntchito ngati dotolo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital chaka chomwe chino cha 2026 mwezi wa Januwale mino ita kunena zona kuti lady doctor mino angogwira ntchito kwa miyezi isanu ndi umodzi zomweno is so hard to swallow the pain makamaka makolo ukaona ndithu kusweka mtima pa imfa imeneyi ayi ndithu apa sizinayi pepani ndithu makolo pepani kwambiri apa pande sizinayi bwino lompang'ono pomwe pa munthu kholo likaphunzitsa mwana ndi mwana uja nkuchita bwino ndipeza somwe wa ntchito chimakhalatu chinthu chonyadisa kwambiri pomwe kuchita bwino iwenso kholo umalimba mtima and then duwala ngati mmene peza zoti wina angobwera kalithothola litayamba kuwala ndi zinthu zobwereka kwambiri komanso ngati dziko tikuliratu kwambiri pozindikira ntchito imene imakhalapo kuti munthu asulidwe pofika poti ndi dotolo okhazikika si ntchito yamasewera bofi makolo komanso ngati dziko ndi zambiri ndithu zimene zimakhala zikuchitika so apa sizinayende apa ndi Mulungu yekha ndithu amene angathe kutonthoza mitima yosweka imeneyi pepani ndithu pepani of course pomwe pamene tinaona ndithu kuti unali anthu ochuluka kwambiri akuntchito omwe anasogozedwa ndi wamkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central omwe ndi Patrick Amalo komanso anthu osiyanasiyana anasonkhana kumene madotolo osiyanasiyana na ndithu kumene kuzalira Dr. Chomwe ndi paja polisi anakwanisa kugwira mlonda wa malemu Dr. Chomwe paja dzina lake ndi Macmillan Mveriwa andinso anampeza ndi foni ya mtundu wa Lady Mai yomwe ine wake anali a Dr. Chomwe andino potenga ndi apolisi amene amafotokozera amene azonati nkutheka kuti gadi amene ndi amene anakamema anzake powauza zona kuti Dr. Chomwe amasunga ndalama zambiri mnyumba papaja tikakumbukira bwino thupi lawo ndi kuti linapezeka atamangidwa kumiyendo komanso m'manja chingwe chinanso ndi kuti anamanga pakhosi imfatu yowawa kwambiri yomwe anafa Dr. Chomwe ndikupea kuti onse amene apanga upandu umene apezeka ndithudi kuti chilungamo pa imfa ya dotolo amenewa iziwike ndithu anthu ambiri ndodandaula potsatira kuti imfa imeneyi ndi yachiwiri pomwenso doto wina yemwe dzina lake anali Dr. Victoria Pope anaphedwanso mbuyo mu chaka cha 2025 ndi achiwembu kunyumba kwawo kuchigumula mu mzinda wa Blantyre andinso amagwira ntchito komweko ku Queen Elizabeth Central Hospital andi padakali pano pa nkhani yawonso ikuwala milandu pomwe anthu anachita upandu umenewo akuzengedwa mlandu umenewo pamito penipeni tipempherere mzimu wa malemu Dr. Chomwe kuti uuse mu mtendere ambuye aulandire. There's always room for something better. So you don't have to limit yourself that I'm here, I'm getting better, that's what I should be studying. You can add more to it. Today we remember and celebrate the life of Dr. Favour A. Chomwe, a cherished daughter of Maranatha Academy, whose life was marked by excellence, humility, and compassion. Favour's journey with Maranatha began as a bright and determined student. In 2016, she graduated as head girl, earning 8 points and becoming the top performing learner in her class. Her passion for excellence led her to the College of Medicine, where she graduated in March 2024. Earlier that year, she returned to Maranatha Academy as a member of staff, giving back to the institution that had shaped her while completing her medical studies. She later went on to serve as a medical officer at the Emergency Centre of Queen Elizabeth Central Hospital in Blantyre, dedicating her life to caring for others. Today, our hearts are broken by her sudden passing. We have lost more than an alumna. We have lost our daughter, nkutheka mwindi maganizo pankhani imeneyi ngati maganizo tina utofolowoza comment section omwe mulemekeza maganizo awena.